Ngava, like Chinese piano to the library, General Oguma, Tika review Maro, Lithium Battery, mAh China City Niligu, Tinsabima Pimare, General Ia Dungere, Zibo One, Donojo, mAh Yaris with the battery as we, Gero, Miadum Balama, mAh Naya, Choya, Konya Babe, Erogenua, Webiginia, Adunene Kama, Adunumiane, Piambuma, Abian to the Kamale, Agumiana Pibare, Jala Rogenua. Lithium Battery, Mongamu, Amakamusu, Tena Jabare, the Gerolo Mobile, Diki Chinity, General Lithium Battery, Council, Atombu, Luizum, Bici Group Pibare, Sijia, Belu Battery go, Atombu the Bioma, Belu Battery go, Atombu the Musurago, Rodila Mapibare, Zaidinele, Dija, General Biolumia Bao, the Chose, the Kaunari, you Bioma, Adulu Jamule, General Battery, Mangana Duabare, Kese with us, no, Jodu, Sijia. Lithium battery, mAh good, Dinda Cecile, lithium battery Tesla if you are. You must say, disbelieve Babare, Nia Linia Biabare, Tima Ace go Biare, Eule Biare, Boo Lepiara Pibare, Alidia, Leja, Pianima Pibare. Memory Nebaga, Sebi, 2 and 3 Pibare, Maximanga, Sangabu Pibare, and Biaga Tonti Yabare. Aligaro, General Clockley Dunguva, Tima Oguye, plus minor Pavare, Ogigaro, General Ramu of Pibare, Tima General President Minegaro, Kutamatare, Nasumbu, Bloody Damames, Robia Pibare, Aligaro, General Fibu Bawa Sublime to Pibare, General Poma June, General Sublime Biluaria Pibare, Yani Fibu Tulamas, Sabi Rama Pibare, Tima Daliaro, General Tamina Koratali Pibare. Timazenda Aga register paper Napago register time of Pibare, 5-way register time of Pibare, Clear Roger Gusanda battery plus Minago mount up a unit Yavare. Aliera Saki Stanley Pibare, Asakima Bula Kama, Agna Tibidoma, Abusiku Yone, and General Saki Stamp and Military Pibare. As a Yababi, Chita Legion Tatabi Babi, Jimajano Resistane, General Battery would pay my Pibare, Agaro battery table battery Horava, battery Horago, Yentalama Pibare, Kalengo Nangoga, battery Hora, Toyama Pita Jamulu, Kalengo, Yimbiao, the battery Horago, Yentalada Pibare. As I know, Yabavi. Now, Piro, General Registry Tabame, Nagaro, QD Registry Pibare, 5 Shibare, Dalina Kubioma, the colored baby Yotama Pibare, Tiniamaro, General Abound, Machia Dojamulu, say the Ludle Bidoma, Tadu Yabare, Nagaro, QD Registry Pibare. Judiana Hudama Peter Jamulu, Chidagre. Nakusalung Tiao, the Chaja, General Chamidoma, Dama Pibare. Kuzuno, lithium battery, and makes good time would rest in the Pinibabi. Aliara, 5 Bawa sublime of Pibare, Dagara battery table Pibare, Madagara, you know, don't Choya, mAh Chile, battery Pibare, Sibo Bonaya, Peter, you know, don't get a Pisidiva, Aliule, General City Mapibare, you know, General I in Zombi on 20 Peter Rec, who are being beat Sijibame, Agale, 4.0 Shibare, they get a 4.2 Jamapira, I will Chagaro, 4 never Pietara Pibare, Yamago, General RPC, so Bidoma, you saw Bidoma, General Sima Pibare. Diva, General Power Supply Pay of Pibare, Dima, Pomadune, 5 Power Supply Pay of Pibare, Atuin Sabidoma, General Piawabi, Sabi Sibu, Ugune, Mapibare, Ugum Nikama, General Nosumbu, Blauti Simes Rago, Dima General, Pianelu Yabare, Dima General 3 Boot Harabare,
3 volt ထဲရှော့လို့ရသလို3 volt ထဲလည်းတက်လို့ရပါသေးတယ်ကျွန်တော်တော့ဒီမှာ3 volt ပဲထားလိုက်ပါမယ်စပြီးတော့မှစစ်တော့မှဖြစ်တဲ့အတွက် okay ပေးပါမယ်စပြီးတော့စစ်ပါပြီဒီမှာဆိုကျွန်တော်တို့ AH ရဲ့ A ရဲ့ V ရဲ့ဆိုပြီးရှိပါတယ် AH က ampere per hour ကိုပြတာပါ A ကတော့ ampere ကိုပြတာဖြစ်ပြီးတော့မှ V ကတော့ volt ကိုပြတာဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ signal milli နဲ့အလဲကျပြနေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော် ampere ပါဒါကတော့ volt ပါဒါကတော့ AH ကိုပြတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်မှဖြတ်သွားမလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကစောင့်ကြည့်ပါမယ်ခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က3 volt ထိနောက်ဆုံးဂိတ်ထားတယ်3 volt ထိရောက်ပါပြီဒီ3 volt မှာဆိုရင် ampere ဘယ်လောက်ရှိရဆိုတာတစ်ချက်ဒီမှာပြနေပါပြီငြိမ်းနေပါတယ်ဒီမှာ 0.177 ပဲရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ mAh က189 mAh ပဲရှိပါတယ်ဒါကကျွန်တော်လှုပ်ရှားတဲ့ပုံစံလေးပါငြိမ်သွားစေချင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် OK လေးကိုတစ်ချက်နှိပ်ပါမယ်ဒါဆိုရင်ငြိမ်သွားပါပြီ 0.177 ဆိုတော့189 mAh ရှိပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျွေသီး resistor လေးကပူပါတယ်တော်တော်လေးကိုပူနေပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်3600 mAh ရှိတယ်ဆိုတဲ့ battery ကိုဝယ်ပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့တကယ်ရှိနေတာက189 mAh ပဲရှိပါတယ်ဒါက battery home သွားလို့လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါကတော့189 mAh ပါနောက်တစ်ခုစစ်ပါမယ်နောက်တစ်ခုကလည်းကျွန်တော်တို့3600 mAh ရှိတဲ့ battery ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးကိုလည်းကျွန်တော်တို့တစ်ချက်စစ်ကြည့်ပါမယ်ခုရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဘိုးတိုင်းကြည့်ပါမယ်ဘိုးက 4.0 ဘိုးရှိပါတယ်အဲ့တော့ 4.0 ဘိုးနဲ့စပြီးတော့မှစစ်မှာဖြစ်ပါတယ်3 volt ထိ3 volt ထိစစ်မှာဖြစ်ပါတယ်စပြီးတော့စစ်ပါပြီဒါစပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ 4.05 ရှိပါတယ် okay ပေးပြီးတော့မှစစစ်ပါမယ်ဒါဆိုရင်စပြီးတော့စစ်ပါပြီကျွန်တော်ဘေးမှာဆိုလဲကျွန်တော် LED မီဒီလေးက3နေရာတလဲစီပြနေတာဖြစ်ပါတယ်ကျွေသီးရပူပါတယ်တခြားနေရာတွေကမပူပါဘူးအခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကျွန်တော်သတ်မှတ်ထားတဲ့3 volt ထိရောက်ပါပြီအဲ့တော့ဘယ်လောက်ရှိသလဲဆိုတော့တစ်ချက်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်ပြပါပြီခုဆိုရင်984 0.574 ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာ984 mAh ပဲရှိပါတယ်ကျွန်တော်3600လို့ရေးထားတဲ့ battery က984 mAh ပဲရှိပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့အားသွင်းတဲ့ခါမှာလဲခဏလေးနဲ့အားပြည့်ပြီးတော့မှအားပြန်သုံးတဲ့ခါမှာလဲခဏလေးနဲ့အားကုန်သွားတာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ1800 mAh လို့ရေးထားတဲ့ battery ကိုစစ်ကြည့်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီကောင်လဲ 4.07 volt ရှိပါတယ်ဒီမှာ5 volt ပေးပါမယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်စစ်မဲ့ volt ကိုပြပါတယ် 4.11 လို့ပြနေပါတယ်ဒါကိုကျွန်တော် okay နှိပ်ပြီးတော့မှစစစ်ပါမယ်ဒါဆိုရင်စပြီးတော့စစ်ပါပြီဒါကဘို့ပါဒါကမီလီအမ်ပီယာပါဒါကတော့အမ်ပီယာပါနောက်ဆုံးကျွန်တော်သတ်မှတ်ထားတဲ့3 volt ဒီရောက်ပါပြီဆိုရတဲ့အခါ1398 mAh ပြနေပါတယ်ဒါကိုတစ်ချက်ညင်အောင်တစ်ချက် okay နှိပ်လိုက်ပါမယ်သူရဲ့နောက်ဆုံးစစ်လို့ရတဲ့ဟာကတော့1398 mAh per hour ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာပြထားတဲ့1800ကအပြည့်ပါဘူးအဲ့တော့1390နဲ့မှ8 mAh ရှိပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့အနည်းချုပ်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ခုချိန်ခုခါမှာကျွန်တော်တို့ lithium battery တွေမှာဆိုရင်2000 mAh တဲ့ကျော်တဲ့ lithium battery တွေကိုမဝယ်သင့်ပါဘူး2000နဲ့2000အောက်မှာရှိတဲ့ lithium battery တွေကဝယ်သင့်နေဆိုတဲ့အကြောင်းတင်ဆက်လိုက်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြည့်ပြီးတော့မှအကျဉ်းနဲ့နှစ်သက်ကြလိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်တကယ်လို့နှစ်သက်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ like လေးပေးခဲ့ပါဦးဗျာတကယ်လို့မနှစ်သက်ခဲ့ဘူးဆိုရင်တော့ unlike လေးပေးခဲ့ဖို့မမေ့ပါနဲ့နော်အားလုံးကိုထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်လာမယ့်ဗီဒီယိုမှာပြန်တွေ့ကြမယ်ဗျာ